Tokod han to kona piparatoh tona 新闻. Anini a romi'ad tona cikang ira ko sapatala ko talanga'ayay a kamok to polong a salikaka. Tayni kita i Posong tona Singko i Torik hananay a niyaro'. Ira kora tadamaanay a mato'asay, o tay ko inaneng ko fenek ningra, ona sowal no salikaka, ona 国宝级 hananay mafana'ay pakayni i mida'oy tona takomod a mitenoy a ina, ona ci Tangaya. 83 to kona mihecaan ni ina, ninghan ci faloco' cinay itini pakayni itini to takomod ko nira misikeliw ta tenoyen ningra. Toladay, caayay cinay itini pilawa a midodo to no to'as a tayal, sa anini ira ko mita pinengneng. O maan han i ko longocan ni ina, nanay pakatoor ho ko anini a kapah ato kaying to namatini a tayal sanay. Ya, awaay ko riko' itiya haw kira. Ya, ciriko' sa o fayfa kora kira to. Ya, tahicen i, sariko'an i, ano kinco i, cici' to itini. Ya, ano o panco, tahicen i, ya, sapanco, cici' to itini. Awa to ko epoc, ha. Nanti, ya, sanga'en to to walay kora takomod i, sanga'en to walay, ko hananay to 'awol. Sanga'en ko sakawit, sapi, ya, tora takomod kawit han. Ya, nanti, patatodongen to to saka a riko'. Ya, ano o talip sa, arawrawen to kora pisanga' to talip, hatiraay kami itiya ho. Maselak to ko ninian i. Nga'ayay to alaen. Ano caho kaselak kona iya takomod i, caka nga'ay alaen, mapitekay to. Mitekay nai. Ya, kakiming ho kona takomod i. Nga'ayay a kaenen. Ano maliteng to i, hatihay to, ceplak sanay. Hanengelay to. Hanengelay to ko ninian ini. Ira to ko takomod ira. Malitengay to salaw, hatih to kaenen. Itiya 13岁 niya. Ani satapang kako niala tora iya kemod ira, ira ka parok ira ka sa. Hay, alaan koranan itiya ni satapang ni sanga', ani iya kihaw, ani saheci. Nanti toliyaden sa ko malitengay. Hatira niala to paliding. Ya, nayaten to ani sanga' palawalay. Hay. Mafokil sa'ayaw, sawni materak, sawni materak ka paliding. Awaay ko epoc. Mafana' to i, manga'ayay to. Tada aca to a tidaw ko kaered to nisanga'an a walay. Wataay to kona mihecaan nani ina, mafana'ay ho a mida'oy tona takomod tini a mitenoy. Samatoro'ay no salikaka mapanganga'an tona 国宝级棉花婆婆。 Nai tini tona pida'oy a mipitpit tona takomod, tayra itini tona pitenoy, adihay ho kona tatayalen. Maherek a mipitpit tona takomod, pili'en to itini kiya pa'eno a mifalah. Maherek a mipili' tora pa'eno ningra, tentenen to itini a mifongfong. Tahini tona kakahemaw tona kalaklak nona takomod. Kaleden ito a malakeliw, maherek a malakeliw, hiyan to itini a milolod. Keni itini tona sapitenoy a sasato no kamayan a tayalan. Ona lahecian itini a cecay sapisanga' tona losid tona fodoy, mahala kona lalima a lolodan a keliw. O na lalima a loloden mala kona lima a pawtian o na takomod. Wata i kalifotan kona tayal. Ano sa'osien nano to'as pakayni itini to no takomod a pisanga' to na fodoy, awaay to ko pina a tamdaw no mafana'ay deng to ona ina. Toladay itini i niyaro', deng ca ona ina pakayni itini to no takomod a misanga' to na fodoy no fa'inayan. Kahemaw a ca'edongen kona matiniay a losid. Mafana' ko wawa ako, ya, 没有办法 to kira. Adihay to awa ko mata ira. Maan sa ko kalimela no faloco' sa? Hay, maan han. Tangic sanay to kora faloco'. Aya, kako i kamang ho i, tangic sa pilisiw, fana' sa kako i. Nahatini, mafana' kako, misawad to kako han i. Awa to ko mikotay sanay to kora harateng. Adihay kora harateng. Nano 'ayaw itini i niyaro' 'aloman kona fafahiyan tayni itini a minanam tona kici. Ano kalotayal hanen caay ka nga'ay itini saka'orip kona matiniay a tayalen, sa'aloman kona miliyasay a caay pilaheci tona tayal. Ora harateng ira i, o sapimahan sanay matiya, 现在那么科技那么好了，买的就好了，mamano ko hatiniay sanay. 那这个可能又关于我们的个人的经济的问题，因为如果会弹棉花匠的技艺，并不能及时有产生经济效益，反而会要透过许多的产业的结合，它才有可能被推广出去，让人家知道。 可能老一辈的人有发现到这个问题，那么年轻一辈，目前还不觉得，刚开始不觉得它是一个危机，那一直到知道阿嬷现在83岁，然后即将失传的时候，我们才觉得我们真的面临到危机。 Na itini i Torik a salikaka, cifaloco' canay itini a palowad o sakacidafong no niyaro' a mida'oy to no takomod a tayalen, oni ko sakacingangan nangra o sapitahidang nangra to na misalamaay. Tahira anini awa ko nalahecian nona niyaro' itini a malalicay. Nengneng han ni ina tona kasafolafolad a malaliw to nona romi'ad. Cima han i papakatongod tona tayal tona tadamaanay nano to'as a kici, sa oni ko nakacalemceman no faloco' ningra.